Joto Bru khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe bo Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Khe tini ni bo video chung tini ni khupor thaiha thai ni khnalai na, nrao joto no video pai nai mani bo panda wo ma kabo ou. Tini ni bo video chung tini ni khupor thaiha thai ni khnalai na khe skang wo khe bo chini India haktor ni bo chini North East ni Arunachal hatheh ni khupor sei. Khe bo Arunachal hatheh ni Tawang hingma zaga thai wo miya bdu sal ni phuaing ni Dainchima jila wo bo miya Wednesday ni phuaing ni 10 AM wo chini Indian Air Force ni keha helicopter crash ong mi. Khe abo helicopter crash ong thing yo pilot chlangnoi tongnai ni bsing yo ni keha khebu praingcho ha, akhe tre keha khebu bari khe ksa ong ye taoh wo bung no hospital wo no treatment khe tong ou. Bodei khe bo Arunachal Pradesh hatheh ni thing yo ni khupor phai ou, miya wo no bo helicopter krai mi, khe abo helicopter krai thing yo, chini Indian Air Force ni keha pilot kaham bini praingcho ha. Abo pilot ni mmung khebu Saurabh Yadav hing ou. Khe bo helicopter kraimo, bo helicopter ni mmung khebu Cheetah helicopter hing ou. Khe bo Cheetah helicopter se miya wo crash ong sei bo Arunachal Pradesh wo. Khe bo Cheetah helicopter skang wo pho no bodei khe crash ong ye chini Indian Air Force ni crew member khrouhba akhe army officer kenoi thoipaimo sei bo Cheetah helicopter crash ong ye. Bo khe bosi saisinoi bosi chisningma bosi yo 2017 bosi yo. Khe bo miya wo crash ongmo le tma bo eso crash ong mi abo no taoh wo jora wo sikhouhmai ya khou. Khe abo no sikhouh ya man bo panda wo taoh investigation khe tong ou, bo helicopter le tma bo eso kraiphi abo no rtuhkhouh ye tong ou. Bodei khe se bo Arunachal Pradesh hatheh ni thing yo ni khupor phai ou, chini Indian Air Force ni keha pilot kaham ni praingcho ha miya wo no. Khe bodei khe sei khe tini ni tre thaiha khupor taoh wo chung khnalai phi na. Bo pho chini India haktor bai krungmo ni khupor no. Bo khe chini India haktor wo keha pharmaceutical company tong ou, pharmaceutical company khe bthi rao snamkhouhnaima company sei. Bo khe Haryana wo ni keha pharmaceutical company, bo company ni mmung khebu Maiden Pharmaceutical Private Limited hing ou. Bo company bai khe snamkhouh yagmo bthi, abo bthi no chá ye, chraiha rao khrouh kurtham khrouhdouh thoi ye thanng mi bo Africa ni haktor, Gambia haktor ni chraiha rao. Bo chung world map bo taoh wo nai ye nai khe nuh ou, bo chini India haktor bai bsa sode chalphi ye tong, bo Gambia haktor, bo khe Africa ni keha haktor sei. Bung haktor hing pho bini area le asuh le tor ya, arpho bung pho keha country sei. Khe bo Gambia haktor wo ni chraiha rao se khrouh kurtham khrouhdouh thoi ye thanng mi bo chini Indian base bo pharmaceutical company bai khe tini snam yagmo bthi chá ye. Khe abo bthi rao ni mmung khebu poila ma khe keha khebu, bo khe promethazine oral solution hing ou, akhe tre keha khebu, bo khe Kofexmalin baby cough syrup hing ou. Khe tre keha khebu Makoff baby cough syrup hing ou, khe tre keha khebu Magrip N cold syrup hing ou. Nrao bo screen wo pho no nuh nai, bo bthi rao chámo bai se abo, bo Africa ni keha haktor, Gambia haktor ni chraiha rao khrouh kurtham khrouhdouh thoi ye thanng sei. Khe tini bo bthi rao no tini tre brouh pho no ta chá thou are hing ye miya bdu sal wo no World Health Organization bai khe keha warning issue khe ou, bo bthi chá ye tini thoi mi are hing ye. Arpho no taoh wo jora wo kaham khe le tini bo no sasouhmai ya khou, tre taoh wo investigation khe tong ou, bo bthi mung broi boro wo tma jatma so khe boro wo tong bo, bo ye bo chraiha rao thoi mi. Arpho bo chini Indian government pho no bo no tini kaham khe investigation khe ra nai, abo ni yakgo se tini srai khe si yag nai. Arpho no taoh wo jora World Health Organization bai khe keha warning issue khe ha. Akhe chini Bru rao pho no tini bo ma kchumo ni bthi rao sroh sei bo bthi rao khe. Abo bai ye chung tini chini Bru rao pharmacy rao wo je maimo bthi no pai ya mani khe, tini doctor bai khe je sa yagmo abo bthi no chung pho no tini tikna ong ye pailai ni nang ou. Bodei khe bthi rao tini yo chung chini bsa btui rao ni baoh panda wo hamma keha are hing ye chung tini paiphimo, abo se tini thoi yama bis dei khe klái ye thanngmai ou. Bo bthi rao no nrao pho no tini kaham khe sningpai tong di bo video ni deing yo, akhe bo video no nrao joto no tini kaba ou, chini Bru tongnai rao ni thing yo saih yama, souhri yama baoh panda wo bo video no share khe khruh di nrao joto pho no, nrao ni tini nouhbrouh no, akhe nrao ni tlahapa broihapal no. Bo bthi rao no taoh wo World Health Organization bai khe warning issue khe pai yagmo bthi rao ni mmung rao sei bo rao khe. Khe bo bthi khe tini ma kchumo ni baoh panda wo snam yagmo sei, bosi ba ni tola ni chraiha rao no chári yama ni baoh panda wo. Khe bo bthi rao no chárimo bai se bo Gambia haktor ni chraiha rao khrouh kurtham khrouhdouh ni tini praingcho pai ha. Khe boro wo bo bthi chámo bai khe bo chraiha rao ni kidney ksa ong ye se boro wo bo chraiha rao ni praingcho pai mi sei. Khe bodei khe taoh wo khupor phai ou. Khe boro wo chung pho no tini srai khe borao no tini kha wo toinglai na, bo bthi rao no chung je maithing rao wo pharmacy rao wo chung maiphi pho borao no tini yo chung bo no pai ya ye, bo no chári ya tongmai nai. Abo ni baoh panda wo chung taohsa kaham khe bo no tini sninglai na. Khe bo bthi no bo chini Indian based pharmaceutical company bo Maidane Pharmaceutical Private Limited bai khe se snam yag ou. Arpho bo record ni deing yo khe bo bthi rao no bo Gambia haktor wo chouh se export khe ou, phala ou, bo chini India haktor wo phala ya are hing ye tini record wo le tong ou. Arpho no boro wo informal dei khe bo chini India haktor wo pho tini bo bthi ksaih ye tongmai ou, abo ong ba ye bo bthi taoh wo jora nuh yagmo le Gambia haktor jora wo no, arpho chini India bsing yo pho no tini ksaih ye tongmai ou, abo ong ba ye World Health Organization bai khe tini tikna ong ri yag mi sei. Akhe chini India haktor chouh thaoh ya tre tre haktor rao pho no bo bthi souhmai ou are hing ye khupor phai ou. Khe bo no chung taohsa kaham khe tini tikna khe onglai na, bodei khe ma bthi rao no chung sning sao ye borao no tini pai ya ye tongmai khe ham nai, bodei khe se taoh wo khupor phai ou. Akhe nrao joto no tola wo comment section wo comment khe ma keha topic, bo makchumo ni bthi rao se bo joto khe. Abo ong ba ye chung chini Bru, chini mma-mpha, mchoi mchun saoh wo le chung le bo chini Bru rao le makchumo ni bthi le chung saoh bsaoh tini nouh wo maimo abo le chung kma jatma no so chini bsa mtoi no mkhaing nrao le simo rao tong khe tola wo comment section wo comment khe ma nrao joto no makchaih ou. Nini mphaiyong ba nini bsala, nini bsayouh tini makchu khe nrao bo pharmacy ni bthi no nrao pai ya mani, nrao tma so bthi no nrao use khe nai, tini sangphang rao no de nrao tini mkhaing nai, touhphi ye de mkhaing nai, abo le nrao simo rao tong khe tola wo comment section wo comment khe ma nrao joto no makchaih mi sei. Akhe tini ni tre thaiha khupor taoh wo chung khnalai phi na. Bo khe bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo bai krungmo ni khupor. Bo khupor no pho tini baohha brouh le tini khna mchu ya ongpai thanng khna, aro pho taoh wo chung sisa khnalai na. Bo khe bodei khe khupor phai ou, miya bdu sal wo no bo Ukraine ni President Volodymyr Zelensky bung sakhlai ye khnari ou, bo Kherson region wo ni para khongtham no Ukraine ni jongil lthu rao uchih pherao ye seih ye la ha are hing ye sakhlai ye khnari ou. Khe chung joto si ou, bo Kherson le taoh wo Russia brao ni ha se ong ha are hing ye tini brao declare khe paimo sei, bo Kherson, Zaporozhye, Luhansk, Donetsk. Bodei khe bo hatheh khongbroi bo no Russia ni ha se ong ha hing ye Russia ni President Vladimir Putin declare khe paimo. Aboro ni bsing yo ni bo Kherson no ni para khongtham no Ukraine ni jongil lthu rao bo thanngnai salha ni bsing yo tini para khongtham no uchih pherao ye seih ye la ha are hing ye Ukraine ni President Volodymyr Zelensky bung video conference ni deing yo bung sakhlai ye khnarimo. Khe bodei khe sei khe bo para khongtham ni mmung rao khe tini bari khe kraohma se nrao no sai khnari nai pho, boro wo brao ni kau bai khe mmung pha yagmo para rao sroh ong mi. Boro wo keha para ni mmung khe bo khe Novovoskresenske hing ou. Novovoskresenske, tre keha ni mmung khe bo Novograigorovka hing ou, akhe tre keha para ni mmung khe bo Petropavlivka hing ou. Bodei khe se bo Ukraine rao khe brao ni kau bai khe brao ni para rao no tini mmung phamo, abo ong ba ye bo para rao ni mmung rao khnamo bai bo le Ukraine ni para ni mmung se hing ye chung simai ha. Akhe chung tongmo, nung tongmo, ang tongmo para ni mmung rao le chung chini Kaubru bai de phalmai ha, abo rao pho no tini yo chung sisa choungkhlai ye naithai. Akhe taoh wo chung tini chung tongmo zaga, nung tongmo, ang tongmo zaga no le being ni kau bai de phaphi ye tong ha mmung, abo rao no chung sisa choungkhlai ye naithai tong khna hing ye ma choung ou. Khe bodei khe se tini yo bo para ni mmung rao no chung saoh ni kau bai khe phamo, abo no chung boilai na, akhe chung hing ni, bo no chung juh ni hingphlai ma chung boilai na, bodei khe nrao no tini sisa kau kchaih mchu phi ou. Khe tre thaiha khupor khe, bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai thing yo boro wo bo Iran rao, Iran ching yo ni gbangma drones hoih hing yag mi Russia haktor no, Russia haktor, Iran haktor ching yo ni drones rao pai hoih mi are hing ye chung khupor rao mai ou. Arphuh no bo no Iran khe bo tini boro kose ya ong ye tong ou, chung le Russia haktor no drones rao phal ya are hing ye sa ye tong ou. Arphuh taoh wo bo Iran ni drones rao no bo Ukraine ni sahka wo moi sanchai omo ni baoh panda wo ro wo Iran ni drones rao nuh ye tong ha. Bo Iran ni drones khe kamikaze drone hing ou, bo khe keha suicide drone sei, bo no bo thanngnai salha skang ni bsing yo no horha wo se tini waidouh bo drones bai khe bo Ukraine ni capital Kyiv sam ni para town rao wo boro wo tini moi sanchai yag mi, boro wo bodei khe khupor phai ou. Khe bodei khe se Iran haktor Russia no tini nangkhruhmo boro srai khe nuh ha. Khe bodei khe se taoh wo khupor phai ou, bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo ni ching yo ni khupor khe. Khe tini taoh wo bo khupor nrao no ang sa ye khnarimo, nrao mchisouh yangmo rao tong khe tola wo comment section wo comment khe sung di, ang abo ni reply ri nai. Taoh wo jora bo video no like ri ya khong khe keha like ri di, tola wo je maha comment rao pho no khe di. Nrao ni comment, nrao ni like rao nuh khe sang pho bodei khe hamano ni khupor sa ye khnarima khabahcha ou.